W leśnych ostępach w serce Europy spoczywają pozostałości po dziwnych nazistowskich eksperymentach. Plan ten był tak dziwny, że dopiero dziś możemy opowiedzieć całą historię. Chcieli się cofnąć w czasie i odtworzyć coś, co nie istniało już od 9000 lat. Naukowcy z SS chcieli odtworzyć prehistoryczne zwierzęta, które dawno wymarły. Mieli nadzieję, że aryjscy nadludzie będą polowali na te bestie w pradawnych puszczach Europy. Ułożyli plan i byli gotowi zabijać, byle go zrealizować. To była walka o życie. Rozpoczynał się proces, który później przez Hitlera i innych nazistów został nazwany ostatecznym rozwiązaniem. Oto prawdziwa, niezwykła historia o tym, jak naziści próbowali kontrolować naturę i zmieniać bieg ewolucji. Eksperymenty Hitlera w Puszczy Białowieskiej. Mamy oczyścić las ze wszystkich mieszkańców. Zlikwidować cały niepożądany element. W lipcu 1941 roku słynny 322 Batalion Policji Porządkowej rozpoczął polowanie na tysiące ludzi w Puszczy Białowieskiej we wschodniej Polsce. Stawiających opór rozstrzeliwano. Okrucieństwa batalionu były drobiazgowo opisywane w pamiętniku jednostki, który przetrwał do dziś. Pamiętnik 322 Batalionu Policji Porządkowej to niezwykły dokument. Z koszmarną szczerością opisano w nim los wieśniaków z Białowieży, których przymusowo deportowano albo mordowano z zimną krwią i zakopywano w masowych grobach. Żołnierze ilustrowali pamiętnik zrobionymi przez siebie zdjęciami. W ciągu 7 dni od 25 lipca do 1 sierpnia spalili 34 wsie i wysiedlili ponad 7000 ludzi. 25 lipca batalion zawitał do wioski Budy. Pamięć o wydarzeniach z tego dnia żyje do dziś. To zdjęcie wykonano w lipcu 1941 roku, kiedy palono domy. Tutaj widzimy właśnie ten teren, całkiem płaski. Deportowano 183 rodziny, prawie 1000 ludzi. Kilka osób zastrzelono, bo poruszały się zbyt wolno. Dokładna i brutalna czystka w lesie nie była zwykłą operacją, lecz częścią większego przedsięwzięcia nazistów. Jeden z dowodów znajdujemy w wojennym pamiętniku. Ludność z Puszczy Białowieskiej ma być deportowana. W lesie powstanie rezerwat przyrody dla marszałka Rzeszy Hermana Göringa. Göring był jednym z najpotężniejszych ludzi w Niemczech. Był zastępcą Hitlera i dowódcą Luftwaffe. Jako wielki łowczy III Rzeszy dobrze znał Białowieżę. Już przed wojną polował tu jako gość polskiego rządu. Dla niemieckich przywódców puszcza miała szczególne znaczenie, związane z ideologią nazistowską. Już kilka dni po ataku na ZSRR Göring dopilnował, żeby Puszcza Białowieska była jego. Las miał zostać objęty ochroną. Nie ulega wątpliwości, że marszałek zaklepał sobie te tereny jeszcze przed inwazją. Puszcza Białowieska znajdowała się we wschodniej Polsce, ale miała zostać włączona do Rzeszy Niemieckiej. Lasy te były dla nazistów niemal święte. Białowieża to matecznik. Pierwotny las zajmujący powierzchnię ponad 1500 km².
Było to ostatnie schronienie dla najrzadszych europejskich gatunków dzikich zwierząt. W puszczy żyły wilki, nieuchwytne rysie, łosie i jedne z ostatnich żubrów. Potężnych zwierząt podziwianych przez Niemców. Naziści wierzyli, że tysiące lat wcześniej ich aryjscy przodkowie polowali na takie zwierzęta w lasach, w których kształtowała się ich rasowa tożsamość. Dzika przyroda była dla Niemców wyjątkowo nęcąca. Już w czasach rzymskich historyk Tacyt pisał o Germanach jako o ludziach lasu. Nazywał ich czystą, europejską rasą, która nie mieszała się z innymi narodami. Podawał też, że Germanie są charakterystyczną rasą niepodobną do żadnej innej. Wszyscy mają niebieskie oczy, włosy koloru miedzi i są bardzo rośli. Przez setki lat w historii Niemiec otaczano czcią wielkie lasy Germanii, opisywane przez Tacyta. Odgrywały one istotną rolę w wychowaniu młodych Niemców. Opowiadano też bajki o Zygfrydzie, wielkim wojowniku i pogromcy dzikich zwierząt. Niemcy uważali siebie za lud pochodzący z lasu. Ich fizyczne i psychiczne cechy były kształtowane również przez życie w lesie. Był to jeden z poglądów, które miały ogromne znaczenie dla nazistowskiej wizji III Rzeszy. Hermann Göring był jednym z najważniejszych ludzi w Niemczech, drugim po Hitlerze. W pełni wykorzystywał swoją pozycję i jako wielki łowczy nie szczędził wydatków na promowanie łowiectwa. Wyjeżdżał też na polowania za granicę. Na tym niezwykłym zdjęciu zrobionym 2 lata przed wybuchem II wojny światowej Hermann Göring przygląda się makiecie Puszczy Białowieskiej. Co ciekawe, na zdjęciu widać, jak Niemcy przyglądają się makiecie parę lat przed atakiem na Polskę. Można sobie wyobrazić, że niektórzy naziści, a zwłaszcza Göring, spoglądali na tereny chciwym okiem. Było to idealne miejsce do stworzenia wielkiego, pierwotnego lasu. Można było usunąć stamtąd niechcianych mieszkańców i sprowadzić dzikie zwierzęta, na które chciano polować. Na zdjęciu widać jeszcze jednego nazistę, który mógł pomóc w realizacji wizji Göringa. To dr Lutz Heck, zoolog i członek SS. Pięć lat przed dojściem nazistów do władzy Lutz wraz z bratem Heinzem rozpoczęli pracę nad bardzo ambitnym projektem. Chcieli hodować dzikie zwierzęta, które wymarły przed wiekami. Heckowie wywodzili się z długiej linii zoologów. Na tej fotografii stoją u boku ojca. Lutz i Heinz byli dyrektorami ogrodów zoologicznych w Berlinie i Monachium. Heckowie stworzyli swego rodzaju dynastię. Ludwik, ojciec Lutza i Heinza, przez wiele lat był dyrektorem berlińskiego zoo. Był też wybitną i znaną osobistością. Lutz Heck to ważna figura. Jego ojciec prowadził badania na temat żubrów. On i jego brat postanowili zająć się ochroną zwierząt w całkiem nowy sposób. Heckowie byli zauroczeni romantycznymi mitami, które czytali w dzieciństwie. Najbardziej lubili wielkiego wojownika Zygfryda, który tropił i zabijał wielkie bestie. Lutz napisał:
W młodości na moją wyobraźnię podziałał przede wszystkim wizerunek żubrów i turów. Legendarnych zwierząt uznawanych za najsilniejszych przedstawicieli pierwotnej germańskiej zwierzyny łownej. Nieliczne żubry przetrwały w białowieskich lasach, ale tur, dziki przodek bydła domowego, od kilkuset lat był gatunkiem wymarłym. Juliusz Cezar tak opisywał te zwierzęta. Są niewiele mniejsze od słonia. Ich rozmiar i siła są niezwykłe. Nie oszczędzą ani człowieka, ani zwierzęcia. Ekowie chcieli odtworzyć te wymarłe zwierzęta i wypuścić je na wolność. Uważali tura za dzikie zwierzę. O wiele bardziej niezależne niż współczesne bydło domowe, które jest spokojne i uległe. Zoolodzy chcieli, żeby ich tur był większy, silniejszy i bardziej niebezpieczny. Miał żyć dziko na wolności i stanowić najtrudniejsze wyzwanie dla myśliwych. Ale jak wyglądały tury? Jackie Mulville jest jednym z bioarcheologów, którzy znaleźli szczątki turów w regionie, skąd pochodziły, na Bliskim Wschodzie. Mamy tu dwie czaszki turów z epoki brązu, sprzed jakichś 2000 lat przed naszą erą. Znaleźliśmy też większość szkieletu tego osobnika. Na stole mamy ogromne żebra, żuchwę i kości biodrowe. Ale najciekawsza jest łopatka. Na podstawie rozmiarów kości tura możemy wnioskować, jaka była wysokość zwierzęcia. Dowody archeologiczne wskazują na to, że samce osiągały do 180 cm wysokości, a samice około 150 cm. Były mojego wzrostu, a byki trochę wyższe. Mówimy o wysokości zwierzęcia w kłębie. Głowa znajdowała się jeszcze wyżej. Czaszki i szkielety turów sprawiają, że bydło domowe wydaje się maleńkie. To zwierzę pochodzi z tego samego okresu, z epoki brązu, sprzed około 2000 lat przed naszą erą. Różnica od razu rzuca się w oczy. Ta czaszka jest znacznie mniejsza i węższa. Rogi również są znacznie zredukowane. Rogi tura rozchodzą się na boki i zakręcają, a ich końce są skierowane do przodu. Rogi bydła domowego są znacznie mniejsze. Przez tysiące lat tury żyły obok swoich udomowionych kuzynów. W końcu jednak wyginęły. Ekowie uważali, że bydło domowe nadal posiada geny swoich znacznie większych przodków. Bracia wierzyli, że w piersi każdego udomowionego zwierzęcia bije serce dzikiego tura. Współczesne bydło, podobnie jak inne zwierzęta domowe, a nawet człowiek, posiada wiele genów swoich przodków. Na tym polega ewolucja. Wszyscy jesteśmy żywymi skamielinami. Każda krowa mleczna jest potomkiem znacznie groźniejszego zwierzęcia. Ekowie chcieli się cofnąć w czasie i odtworzyć coś, co od dawna nie istniało. To bardzo trudne zadanie. Naukowcy chcieli się cofnąć o 9000 lat, do czasu, gdy człowiek zaczął zmieniać tura w bydło domowe. Bracia badali starożytne opisy turów. Poznawali ich rozmiary, umaszczenie i kształt rogów. Inspiracją były dla nich malunki z hiszpańskich gór. Badali niedawno odkryte szkielety i uznali, że kluczowe cechy tura zostały przekazane różnym jego potomkom. Musimy połączyć w jednym zwierzęciu wszystkie cechy dzikiego tura, rozsiane obecnie po różnych rasach krów. Będziemy tak krzyżować uzyskane zwierzęta, żeby wyeliminować cechy bydła domowego.
Cel Heków był jasny. Chcieli odtworzyć ogromne rozmiary i dziki charakter tura poprzez selektywną hodowlę współczesnego bydła. Cofali efekty wcześniejszej hodowli. Odtwarzanie gatunku poprzez selekcję jest procesem odwrotnym do udomawiania. Zamiast wybierać zwierzęta bardziej łagodne i wydajne, szukano osobników pasujących do wymarzonego tura. Hekowie szukali w całej Europie ras bydła o odpowiednich cechach. Lutz znalazł dzikie bydło z Korsyki, bydło rasy Camargue z południowej Francji i bydło hiszpańskie z Sewilli. Heinz dodał rasy węgierskie i szkockie. Szukali zwierząt o specyficznym kształcie rogów, umaszczeniu i zachowujących się w określony sposób. Lutz chciał wyhodować dzikie zwierzęta. Dlatego udał się do Hiszpanii po tamtejsze bydło. Hekowie prowadzili bardzo nowoczesne, jak na swoje czasy, badania genetyczne. Uważali, że dopiero wielopokoleniowa hodowla pozwoli uzyskać zwierzęta o właściwych cechach. Uważano, że cechy są dziedziczone w specyficzny sposób i odpowiednio się ze sobą łączą. Hekowie wierzyli, że mogą w pewnym sensie złożyć wymarłe zwierzę z rozproszonych elementów. Próby stworzenia idealnej rasy bydła pasowały do ideologii partii, która w 1933 doszła do władzy. NSDAP Adolfa Hitlera zaczęła wprowadzać prawa, które określały różne poziomy rasowej czystości. Partia stosowała nawet hodowlaną terminologię. Dzieci o niejednolitym pochodzeniu nazywano mieszańcami. Lutz głęboko wierzył w to, że Niemcy są odrębną grupą etniczną o wyraźnie zaznaczonych cechach fizycznych i psychicznych. W pełni zgadzał się z ideologią nazistowską. Partyjna ideologia dawała Hekowi nowe możliwości. Prace hodowlane już trwały, ale wsparcie nazistów miało ogromny wpływ na całe przedsięwzięcie i na karierę naukowca. Gdy tylko partia nazistowska doszła do władzy, Lutz Heck wstąpił do SS. Utrzymywał przyjazne stosunki z Göringiem. Wielki łowczy III Rzeszy i zastępca Hitlera był najlepszym kandydatem na mecenasa programu hodowli tura. Kluczem do serca Göringa były młode drapieżniki. Przyszedłeś mnie odwiedzić, Cezarze? Heck dostarczał marszałkowi młode lwy. Hop! Kiedy koty robiły się zbyt duże, naukowiec zabierał je z powrotem do zoo. Wkrótce Heck i Göring pojechali razem na polowanie. Marszałek uważał się za myśliwego. Próbował żyć jak mityczny germański rycerz. Na polowanie chętnie zabierał włócznie. Starania Hecka się opłaciły. Göring wspierał hodowlę wielu dzikich gatunków. Drugim wymarłym zwierzęciem, które Heckowie próbowali odtworzyć, był tarpan. Dziki i agresywny przodek współczesnego konia. Tarpany również uznano za germańskie bestie. Dr. Lutz Heck vom Berliner Zoo, der Leiter der Fangexpedition, überwacht. Dzięki hojności marszałka Rzeszy Lutz Heck zaczął sprowadzać łosie i bizony z Ameryki Północnej. Naziści uważali, że domieszka krwi dzikich amerykańskich zwierząt ożywi zdegenerowaną zwierzynę łowną Starego Świata.
people like Hermann Goering Ludzie tacy jak Goering i Lutz Heck szanowali tylko dzikie, agresywne zwierzęta. while domestic animals are accepted, Udomowione zaledwie in akceptowali. regards to the animals which are being Dzikie hunted stworzenia, które były wychowywane i karmione przez ludzi, and fed are nazywali categorized as zdegenerowanymi. degenerate beasts. And this is Dla unacceptable. najważniejszego myśliwego w Niemczech było to niedopuszczalne. In Germany, Hermann Goering. Lutz Heck szukał dzikich, agresywnych i niezależnych zwierząt. Krowy i byki, które dawały słabe i łagodne potomstwo, były eliminowane z programu hodowlanego. Naziści stosowali te same zasady wobec ludzi. Na Olimpiadzie w Berlinie w 1936 roku Hitler chciał zaprezentować siłę i sprawność Niemców. Nazistowscy organizatorzy zrobili wszystko, by zaprezentować piękno germańskiego ciała. Prezentowali harmonijnie zbudowanych aryjskich zdobywców walczących o życie. Olimpiada Hitlera była dla zwycięzców. Za kulisami pozostali przegrani. Ludzie uznani za rasowo nieczystych i chorych umysłowo. Nie tylko nie mogli mieć dzieci, ale byli mordowani. Sądzę, że istnieje silny związek między poglądami Hitlera, który chciał rozmnażać najlepszych i zabijać najgorszych, a odtwarzaniem zwierząt czystszych rasowo i silniejszych od swoich potomków. W książce Mein Kampf Hitler opisał, jaki będzie los ludzkości. Stwierdził, że każdy, kto jest niezdrowy na ciele lub umyśle, nie będzie miał prawa przekazać swojego cierpienia dzieciom. Jego koszmarne zbrodnie były tym samym, co próbowano osiągnąć poprzez programy hodowlane. Starano się uzyskać doskonałe rasy bydła, koni, a w końcu także ludzi. Hermann Goering był centralną postacią ideologii nazistowskiej. Sponsorował program hodowlany Hecka. Podpisał też dokumenty zatwierdzające projekt ostatecznego rozwiązania. W listopadzie 1937 roku był gospodarzem ważnej międzynarodowej wystawy łowieckiej w Berlinie. Na zrobionym wtedy zdjęciu widać Hermana Goeringa i Lutza Hecka, przyglądających się makiecie polskiej Puszczy Białowieskiej. Przed nimi leży pozłacany róg tura. Czy to możliwe, że 2 lata przed wybuchem wojny Hermann Goering już planował zająć polski las i w obrębie nowych Niemiec zmienić go w ostoje dla zwierząt odtworzonych przez Hecka? Wyhodowane przez Hecka zwierzęta wyglądały jak ich dzicy przodkowie, ale nadal musiały być karmione przez ludzi. Trzeba było je zmienić tak, by mogły same przeżyć na wolności. Tylko wtedy mogły być godnymi przeciwnikami dla myśliwych, takich jak Goering. Zimą 1938 roku Heck załadował bestie do pociągów i przewiózł je 780 kilometrów. Z Berlina do łowieckiej posiadłości marszałka w odległym zakątku wschodnich Niemiec. W końcu po 14 latach dziwacznego eksperymentu hodowlanego zwierzęta wypuszczono na wolność. Naukowiec chciał sprawdzić, jak sobie poradzą. Lutz Heck był zachwycony. Energia pierwszego dzikiego bydła w niemieckim lesie, wrodzone piękno i siła obudziły taki entuzjazm, że wkrótce pozostawiono je samym sobie na wrzosowiskach Puszczy Romińskiej. Heck twierdził, że introdukcja zwierząt przebiegała w harmonijny sposób. Przeczą temu relacje miejscowej ludności, która nie czuła się już w lesie bezpieczna. Te zwierzęta były bardzo agresywne. Atakowały przechodzących obok ludzi i rowerzystów.
Goeringa i innych myśliwych najbardziej martwiło to, że dzikie bydło przeszkadzało w dokarmianiu jeleni. Wkrótce po tym, jak bydło Heka zaczęło się panoszyć w łowieckiej posiadłości marszałka Rzeszy, Niemcy zaatakowały Polskę. Zgodnie z tajnym porozumieniem ze Stalinem, od wschodu zaatakowali Rosjanie. Pierwotne lasy Białowieży nadal pozostawały poza zasięgiem Goeringa. Przed Hekiem wojna otwierała nowe możliwości. Mógł teraz wywozić zwierzęta z ogrodów zoologicznych w podbitych krajach, by zasilać nimi swoje programy hodowlane. To jedyny budynek w warszawskim zoo, który przetrwał wojnę. W 1939 mieszkał w nim dyrektor ogrodu Jan Żabiński wraz z żoną Antoniną. Wkrótce po rozpoczęciu okupacji do ich drzwi zapukał dr Lutz Heck. Heck był ważnym nazistowskim oficerem. Złożył oficjalną wizytę Żabińskim, którzy bardzo się denerwowali. Lutz przekazał ważne informacje. Zoo miało być zlikwidowane. Cenne zwierzęta wysłano do niemieckich ogrodów zoologicznych. Naziści kradli rzadkie stworzenia ze wszystkich ogrodów zoologicznych w Europie. Resztę zwierząt zabito. Antonina Żabińska opisała później swoje przerażenie. Jej ulubione zwierzęta miały być rozkradzione lub zabite. Państwu żabińskim nie udało się ocalić zwierząt przed programami hodowlanymi Heka, ale uratowali swoich żydowskich przyjaciół przed nazistowską obsesją na punkcie czystości rasowej. Kiedy Hek odwiedził Żabińskich, nie miał pojęcia, że w piwnicy willi ukrywają się żydowskie rodziny. Nie umiem grać na fortepianie, ale Antonina Żabińska była świetną pianistką. Wybrane melodie były komunikatami dla ukrywających się w piwnicy ludzi. Dawała im znać, że na górze jest niebezpiecznie oraz że trzeba zachować ciszę, schować się albo uciec. 22 czerwca 1941 roku Niemcy rozpoczęły inwazję na Związek Radziecki. Atak zaskoczył Stalina. W ciągu kilku dni naziści zajęli setki tysięcy kilometrów kwadratowych terytorium Polski, które były wcześniej pod radziecką okupacją. Puszcza Białowieska wreszcie znalazła się w rękach Niemców. Należy pamiętać, jak ogromne tereny zajęli Niemcy latem i jesienią 1941 roku. Ktoś, kto tam nie był, nie umie sobie wyobrazić tych bezkresnych równin i lasów. Nowe ziemie zapewniały idealne warunki dla niemieckiej kolonizacji. Sukcesy militarne Niemiec oznaczały pokonanie nie tylko ludzi. Nazistowscy planiści chcieli, żeby w zdobytych krajach dominowała też niemiecka przyroda. Wśród tych ideologów prym wiódł Lutz Heck. Heck twierdził, że krajobraz na wschodzie został zniszczony przez nieodpowiednich mieszkańców. Uważał, że germanizacja terenu za pomocą nie tylko osadników, ale także niemieckich lasów i zwierząt przywróci krainie oryginalny germański wygląd. Puszcza Białowieska znajdowała się na wschodniej granicy Polski, 800 kilometrów od Berlina, ale została przyłączona do III Rzeszy. Naziści mieli teraz okazję, by odtworzyć pradawne germańskie lasy. Białowieża miała być częścią rozległej puszczy, ciągnącej się aż do wybrzeża Bałtyku.
Niemcy planowali zmienić północno-wschodnią Polskę w jeden wielki las. Chcieli połączyć Puszczę Białowieską z Puszczą Knyszyńską i Augustowską. Miał tu powstać wielki niemiecki las pierwotny. Oczywiście w germańskiej puszczy nie było miejsca dla Polaków i Białorusinów. Ambicje Göringa popierał inny poplecznik Hitlera, Heinrich Himmler, szef SS. Architekt Holokaustu. On również został sponsorem Lutza Hecka. Himmler wiedział, że Göring chce zmienić te tereny w rezerwat dzikich zwierząt i nie miał nic przeciwko temu. SS popierało te plany i szybko wysłało jedną z jednostek, by dokonać czystki etnicznej w całym regionie. Kilka dni po niemieckiej inwazji oddziały katów prowadzone przez ulubionych myśliwych Göringa zaczęły oczyszczać las z jego mieszkańców. W końcu realizowano plan marszałka Rzeszy. Polska Puszcza miała się zmienić w niemiecki Park Jurajski. Ale najpierw trzeba było dokonać czystki etnicznej. W ciągu kolejnych 3 lat wysiedlono ponad 20 000 ludzi. Według pamiętnika 322 Batalionu Policji Porządkowej na terenie Białowieży dokonano jednych z pierwszych masakr Holokaustu. To jedno z miejsc, gdzie rozpoczął się cały proces. W samym lesie widać ślady kolejnych etapów tego, co naziści nazywali ostatecznym rozwiązaniem. Żydowskie cmentarze są jedyną pamiątką po ludziach, którzy tu mieszkali. Zostali wymordowani w ciągu kilku tygodni. Puszcza Białowieska miała być jednym z pierwszych terenów uznanych za wolne od Żydów. Tak określała to SS. Żydowska ludność Białowieży została wymordowana w lesie lub wysłana do obozów zagłady. Tysiące mieszkańców nieżydowskiego pochodzenia wysiedlono. Puszcza miała być całkiem dzika. Jedynymi ludźmi wkraczającymi na jej teren mieli być niemieccy myśliwi. Był to powrót do wizji Juliusza Cezara, który opisywał Germanów jako wojowników z nagimi torsami, którzy próbowali powalić Tura za pomocą włóczni. Nazistowska obsesja na punkcie mitycznych korzeni aryjskich przodków rasy niemieckiej była urzeczywistniana. Można powiedzieć, że charakterystyczną cechą nazizmu jest budowanie tożsamości narodowej na bazie mitologii. Naukowe próby odtworzenia mitycznej krainy miały uzasadnić okrucieństwa, jakich dopuszczano się na wschodzie. Dziesiątki tysięcy mieszkańców Białowieży ucierpiało z powodu tych mrzonek. W trakcie masowej egzekucji i deportacji Puszczę odwiedził dr Lutz Heck. Wkrótce jego zwierzęta przeniesiono z terenów łowieckich Göringa do ich miejsca przeznaczenia – oczyszczonej etnicznie Puszczy Białowieskiej. Po pierwszych 15 latach pracy hodowlanej dla doktora nadeszła chwila chwały. Z pozoru był nieświadomy dokonywanej wokół rzezi. W swoim pamiętniku napisał: długotrwały i pracowity proces pozwolił nam stworzyć to wspaniałe i zdrowe stado turów. Teraz krowy co roku rodzą nowe cielęta. Nowy gatunek rozkwita i rozrasta się. Heck zaczął zmieniać Białowieżę w jedno wielkie laboratorium.
W Nowej Germanii introdukował niedźwiedzie, żubry i prowadził eksperymenty z dzikimi końmi, z których chciał odtworzyć tarpany. Eksperymenty hodowlane prowadzono dalej, a Hermann Göring zastąpił bataliony policyjne specjalnymi jednostkami Luftwaffe, które tropiły żydowskich uciekinierów i zwalczały partyzantów. Działania jednostek ponownie szczegółowo opisano w pamiętnikach. Trzydziestego marca 1943 roku kapral Rudolf Trebus prowadził patrol w zachodniej części lasu. W odległości 60 metrów zauważył oddział partyzantów otaczający ognisko. Była wśród nich kobieta. Trebus podprowadził patrol bliżej, a następnie podzielił oddział na dwie grupy. Następnie zaatakował. Zabito 5 partyzantów, w tym kobietę. Jeśli partyzanci okazywali się Żydami, zostawiano ich tam, gdzie padli. Podczas takich misji zabito 139 Żydów. Spisywano nawet nazwiska ludzi, których wybijano jak zwierzęta. Ciała zostawiano w lesie ku przestrodze. Według pamiętników po całodziennym polowaniu na ludzi niemieccy żołnierze otrzymywali dodatkowe racje piwa podczas wspólnych zabaw. Mamy wiele dowodów na to, że alkohol tłumił opór przed zabijaniem ludzi. Pomagał grupie się przełamać. Wszyscy musieli mordować. Nie było wyjątków. Niektórzy z tych ludzi byli później sądzeni za zbrodnie wojenne. Tłumaczyli, że oczyszczali teren pod rezerwat przyrody i tereny łowieckie dla Hermanna Göringa. Z czasem okazało się, że las, który dawał schronienie dzikim zwierzętom, był również świetnym schronieniem dla partyzantów. W ciągu 3 lat Niemcom nie udało się w pełni zapanować nad lasem. Poza puszczą los wojny się odwrócił. Nazistowska mapa wschodniej Europy szybko się kurczyła. Armia radziecka zmusiła przeciwnika do cofania się w stronę Berlina. Miasto zostało w większości zniszczone przez bombardowania. W gruzy obrócono również ośrodek hodowli Hecka w berlińskim zoo. Niektóre zwierzęta z ogrodu zoologicznego przeżyły, ale produkty programów hodowlanych Hecka, w tym jego tur, znikły bez śladu. Możliwe, że zwierzęta zjedli głodni Berlińczycy i radzieccy żołnierze. Los turów z Białowieży do dziś pozostaje tajemnicą. Podobno część zwierząt przeżyła wojnę i pozostała w puszczy. Przetrwały walki. Widywano je jeszcze kilka lat po wojnie. Potem już nikt o nich nie słyszał. Inni wierzą, że los zwierząt stworzonych przez nazistów był przypieczętowany. Sądzę, że tury zostały wybite przez partyzantów albo przez władze radzieckie. Niemcy uważali je za zwierzęta germańskie i z tych samych powodów Rosjanie chcieli je zlikwidować. W maju 1945 roku Hermann Göring został pojmany przez Amerykanów. Później popełnił samobójstwo w trakcie procesu w Norymberdze. Prawdę o ludobójstwie w Białowieży odkryto dopiero po jego śmierci. Po wojnie Lutz Heck został prześwietlony jako jeden z czołowych nazistów. Uniewinniono go.
Był zwolennikiem NSDAP, ale nie zbrodniarzem wojennym. Bracia Heckowie dalej zajmowali się zoologią. Obaj zmarli w latach 80. Pierwotny las, w którym Göring i Heck chcieli stworzyć nową Germanię, jest obecnie wielkim rezerwatem przyrody, podzielonym między Polskę i Białoruś. Białowieża pozostaje schronieniem dla rzadkich gatunków zwierząt. Żyje tu duże stado żubrów. Do dziś przetrwali potomkowie bydła, hodowanego przez Luca i jego brata. Zwierzęta te są podobne do wymarłego tura. Mamy tu wspaniały okaz bydła Hecka. Widać żółtą pręgę na grzbiecie. Rogi rozchodzą się na boki, a ich końce są skierowane do przodu. Właśnie taki efekt chcieli uzyskać Lutz i Heinz. Tak wyobrażali sobie tura. Zwierzęta wyglądają groźnie. Ten osobnik wydaje się spokojny, ale nie mam ochoty podchodzić bliżej. Pod względem genetycznym bydło Hecka jest tak samo spokrewnione z turami, jak każda inna rasa bydła domowego. Zwierzęta wyhodowane przez braci Hecków wcale nie są zbyt podobne do turów. Naukowcom udało się ukształtować ich wygląd, ale nic poza tym. Rozszyfrowanie genetycznej łamigłówki, która łączy tura ze współczesnym bydłem, jest niemożliwe. Można się tylko ośmieszyć. Wiele osób tak właśnie skończyło. Udało im się jedynie stworzyć zwierzę, które trochę przypomina pradawnego tura, ale z całą pewnością nie jest to tur. Nowa rasa jest nazywana bydłem Hecka dla odróżnienia od prawdziwych turów. Inni nazywają te zwierzęta krowami Hitlera, bo są wytworem nazistowskiego programu hodowlanego. Niektórzy uważają, że bydło Hecka jest w jakiś sposób zbrukane, ale moim zdaniem zwierzęta nie mają politycznych poglądów. Są zwykłymi krowami. W niczym nie różnią się od innych ras bydła. Pozwólmy im być sobą. Te fałszywe tury wyhodowano pod wpływem tych samych mitów i legend, które inspirowały nazistowską obsesję na punkcie czystości rasowej. Żaden z tych eksperymentów się nie powiódł. W tym ponurym okresie ludzkiej historii polityka i biologia stały się jednym. A to zawsze jest błędem. Takie postępowanie ma szkodliwy wpływ na genetykę człowieka i na pracę hodowlaną. Obecnie genetyka jest szybko rozwijającą się dziedziną nauki. Nauki, która poczyniła znaczne postępy. Być może dzięki DNA ze szczątków tych pradawnych bestii kiedyś będzie można sklonować prawdziwe tury. Możliwe, że dwumetrowe byki znowu będą przemierzały puszczę. Byki, które według słów Juliusza Cezara nie oszczędzały ani ludzi, ani dzikich zwierząt.